Hoçé añárar kúci gorá, hoçé añárar kurbani gorá. Sukor faní zargói zora zora, Allah re, sukor faní zargói zora zora. Irane Katar mazé asé dé Amerikar military base mazé mariyóre fottu fana gorí félaiyé. Aró fúañti fúañti Irane misail ókkol mariyóre Amerikar militaryr théngar de hótom gorí félaiyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó daily hóbor hóbori sóde báiyain ókkol? Acá gorómor onora fottí ezzon gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom asóm onorar dua borote. Hás gorí mor báiyain, aziyar kessú Iranor update hóbor loiyóre házir óiyum. Fúañti fúañti ar Hizbullah gurufe Amerikar de Israelor military théngar ókkol mariyóre fúçai di félai dé endilla kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí aziyar tarík óilde 3 tarík Epril 2021, aziyar din óilde cúkkurbar. Onora beggúnore jumma mubarek. Foóila sátor update hóbor saiyum de, Katar mazé ziín niki Amerikar military base ókkol asé, híinor mazé giyói de héilla Irane misail ókkol mariyóre Amerikar military base ore hóttu fana gorí félaiyé, sák gorí tosnos gorí félaiyé. Fúañti fúañti Amerikar ziín niki militaryr théngar ókkol asé, iínoreyó mari hótom gorí félaiyé buli hoói, héndilla World Global News Media buli hoói mediar mazé giyói de héilla lekíyore héndilla hóbor ókkol publish goijjé dé zana giyé. Yar fore zaiyóre zibá niki Yemenor Nasrullah asé, Nasrullar torfóttu ekkán baiththá gorí gorí asé, statement bair goijjé. Híyanor mazé leké dé, Yemenor ki ókkol asé, navy ókkol ziín asé, ítara asé, toiyar asé. Hítara de asé fúañti fúañti aró confirm gorédde giyói de héndilla Eprilor 1 taríkor din Red Sea mazé ziín niki Yemenor ki ókkol asé, héndilla navy ókkol asé, híine mariyóre boro boro militaryr héndilla navyr jahás ókkol hótom gorí félaiyé buli hoói Amerikar héndilla statement híyanor mazé lekké dé, híyan zana giyé. Aró mor báiyain bicí lamba gorí lekké, aññí onoráre baiththá gorí buzái diyí dé, onoráttu buzíte ki ófan, asan ófan. Yar fore zaiyóre arekkán hóbor eriya, zibá niki Raciyar mazé asé dé Ramzan Kadyrov, ibá de asé héndilla ar Iranor military general ziín asé, íin loi de asé giyói de héndilla macór mazé yó beca beci ki ókkol discussion ókkol goijjé buli hoór. Aró fúañti fúañti aziya cúkkurbar din héndilla 6ta 9 minitor mazé, bibinno thaimor mazé dola óibar asé directly. Héen gorí asé beca beci hóbor ókkolor mazé tuillí óijje, beca beci media ókkole lekaleki gorédde dahá zar. Aró fúañti fúañti ziín niki ehón lorai ókkol soler Amerika, Israel, héndilla Iran, ítarar dormiyanor mazé, inor babote kessú ítara mocuwara ucuwara goríbo buli hoói de asé. Héndilla ziín niki Iranor military media loi tuliyoré, Iranor defense force or media loi tuliyoré, híinor mazé lekaleki gorédde yó dahá zar. Yar fore zaiyóre arekkán bicí important hóbor eriya, breaking news, yiántu zená niki Lebanon asé, Lebanonor Hizbullah gurufór torfóttu ekkán hóbor publish goijjé. Hás gorí hoói sailé Israilore héndilla 24 góntar bútore, giyé de háilla óti aijja foijjonto 24 góntar bútore zobordos gúale hámela óiye, mizail maijjé, hone Hizbullah gurufe Lebanonottu. Híbar mazé at least homor mazé 60 foijjonto asé ki ókkol, Israili ókkol héndilla hótom gorí félaiye hoóde, Israilor military ókkol. Uáñti uáñti aró Hizbullah gurufottu announcement zennán bair goijjé. Híyan mazé hoói de zibá niki operation solaiye military, ar Hizbullah gurufor military operation against Israel. Israilor ulta zibá niki military operation ókkol solaiye. Híyan mazé approximately hoói sailé 60 zon foijjonto ek dinor mazé ki gorí félaiye, mori giyé goi gór Israilor force ókkol. Aró uáñti uáñti becá beci ogana zohóm óiye héen gorí zasé Hizbullah gurufottu leké de dahá zar. Híyar uáñti uáñti aró leké de Hizbullah gurufor torfóttu ziín niki Israili ki ókkol asé héndilla Markaba tank ókkol asé, militaryr híinore mariyóre sáf gorí fana gorí félaiye, tosnos gorí félaiye, héen gorí zasé Al Jazeera hóborottú tuillé de hóbor ennán. Aró becá beci zasé lamba gorí ki ar continually endilla asé lagatar mazé mara tákibo, héen gorí zasé leké de ennán zana giyé. Aró uáñti uáñti Israilor ziín niki military ókkol asé, íinore nicána gorér. Israilor ziín niki ki ókkol asé, héndilla militaryr tanker ókkol loi, héndilla artillery loi asé, íin cóle cóle beggúnore asé ki ókkol gorér, nicána ókkol gorér. Hone Hizbullah gurufe Lebanonor. Aró uáñti uáñti Lebanonor border mazé ziín niki Iranor against mazé lorai goríbolla aiccé de military ókkol asé, íinore yó mari mari hótom gorí félar buli hoó zasé, leké de héen zana giyé. Acá gorí mor bái buzí faijjó, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.